Muntin gamtin a um sopi u le nao, pi le pu, loi le pai te ho jouse nabonchauvin kangailutna le kajanna salam kahin bol uve. Tuni nikho a video chomcha kahin sem nom lona pipen tah chu ahile, Football for Change Academy hi admission akihong tai ti pa hi phondohna le hetsahna kahin nei hintin, ihet ma bang un Football for Change hi tutua All Indian Football Federation noiya category jat chom cheh a represent abol ahin, Reliance a jong hitia chu represent abol ahin, category hi 15, under 17, 18, 19, 21 aum soh kei in, amaho hin ama ama a category dungjui hin abol hoi soh kei uvin, tutua dinga hi India one of the best academy ahi toh kilhonin, koitabang muntin gamtin a um sopi u le nao, loi le pai te, icha inao te ho, Football for Change a jao nom a thanomna nei ho admission akihong tai ti pa hi kahin phondoh hintin. Tutua dinga jong hi India sunga football player national team a call up mu ho lah a hi Football for Change Academy hi player atam pen jong ahin. Hijeh chun football lama lunglutna thanopna nei a career sem nom ho dingin platform hoitah ahi toh kilhon a admission ikibol thei u ahitai. Football for Change hin football lam seh seh lou, lekha lama jong class 12 chan gei lekha nasim thei. Detail tah a he nom ho dingin, hiche video anoiya hi phone number, contact number ho hung kipe ding ahin, contact number ho contact ibol uva, hiche details ho hi ihet nom ho chan idoh uva, ihet uva, koitabang football lama thanopna nei ho dingin nabonchauva welcome nahiuve ti pa chu kahin seidoh ahi e, kakipah e.